mastiribing ni Maria, nasaya at merienda, paglalo no at damantingilya, aparabaw na. No aglutot bibing ni Maria, itatao pila-pila, ni Maria lati pambantayan da, nga agmasmasa. Ni Maria agdadaran, no agkamay tilingat, uray la aglinglingat, ni Maria kat na ungat, ilingat na natigkat, uray la ako malat, uray la ako sipat, magkuragran. Makaparag sa kunay ni Maria, aglalo tayo libing ka na, luig ka ng anyan alok na, nakapongpong ka. Ngem ni Maria, ket nakapilpili, iti atrayo alalaki, ngem amuyo diin na napili, may sa adorni. Nagimasti bibingka ni Maria, aglalutay parabaw na amantikilya, no nanamem kastada Manila, imas pa'y pati akin na. Ni Maria itanta bumake, bibingkanan tay kumulbe, dinan matutor agamay-gamaye, day tay dike. Anyan tinapasama ken ni Maria, awan meten piso kina, awan payen ramanti-mantikilya, nakabagmaga, natikagansa, tay bibingkana.
She and John Remix. Itimpot gubat at bakit anak